Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Malagipko man, Amira. Awan kadi pay ti panagsaritada abalayan ken Mayor Placido panggep ti pinagaburanna a kapagayanyo? Awan sa pay, Nanang. Ngem kuna ni Tatang a mapannanto kasarita ni Mayor. Iti kasta, pabayadanna dagiti nadadala a pagayna. Rebbengna laeng a pabayadanna. Ta adu met ti gasto ti agtalon. Nanginat abono, bin-i, pestisidio, ken dadduma pay. Wen ngarud, Nanang. Sa ngimmina pay ti panangdan kadagiti agraep kas kada agarado. Ay, wen. Ta ketdi basta lattan pinagaburan ni Mayor dagiti dandani koman magapas a pagayyo. Ay, saan a mabalin a dina bayadan. Wen a, ngem kayat ngata met ni Mayor a bayadan dagiti pinagaburanna a pagay? Ta apay koma a dina kayat? Ammok ti kinaptusen ni Mayor Placido, Nanang. Demonio daydiay a tao. Ket amangan no agririda laeng ken ni Tatang. Ibaga ketdi ni Tatang a bayadanna dagiti pinagaburanna a pagaymi. Maymayat no ibaga latta ni abalayan. Ta amangan ketdi no ipagarupna a mabuteng unayen kenkuana. Hello, Agripina. Ania ti damag ta immawagka? Ayanmo ita, honey? Siempre, addaak ditoy munisipio. Iti mismo nga opisina. Apay a damdamagem? Gapu ta no awanka koma dita munisipio, ibagak a dumaw-aska ditoy ospital. Ania kadi manen ti ibagam? Ta paumayennak dita ospital. Itay nag-rounds ti doktor, ket kinasaritanak. Ania ti imbagana? Kunana a mabalin kanon a rummuar ti anakta ditoy ospital. Ket idiayen balay nga ituloyna ti agpaimbag. Ah, no kasta, mabalinen a ma-discharge ti anakta dita ospital? Wen, isu ti kunak a good news. Rumbeng asikasuem ngaruden dagiti papelesna a rummuar tapno makaawidkayon, Agripina. Wen, honey, ngem dakkel ti bayadantayo ditoy ospital. Aglalo ket private room ti ayan ti anakta. Uray mano a milion ti bayadan. Ti napateg ket makaawiden ti anakta a sibibiag. Awan gayam. Addaka kadi iti sibay ni Chloe? Addaak ditoy ruar. Apay kadi? Kayatko koma a kasarita. Ngem ala bay-amon. Idiayto laengen balay a kasarita. Wen, ket ni matmaturog itay rimmuarak iti ayanna. Isu nga idiayton balay a katungtongmo. Ah, sige ngaruden. Kasta pay no awanen ti ibagam. Rimmuaren ni senyorita idiay ospital, Mayor? Wen ngarud. Isu ti imbaga ni senyoram. Masapul nga agan-annad iti kaaddananto manen iti ruar, Mayor. Ta ditay ammo no ania ti panunot dagiti nabatbati a tulisan. Uray rummuaren ti anakko idiay ospital, saan pay la nga mabalin nga umadayo, Buyong. Ta di pay naan-anay a nagpulang ti napukaw a pigsana. Sabagay, addaak met a mangguardia kenkuana no addanto man kayatna a papanan, Mayor. Buyong, diak koma pay ibaga kenka ti planok, ngem mapilitanakon gapu iti naibagam a sika ti agbalin a bodyguard ti anakko no adda kayatna a papanan. Ania ti planoyo kaniak, Mayor? Agbakasionka pay laeng iti trabahom ta kasapulam ti inana. Ania? Mayor, saanko a kasapulan ti inana. Isu a didak koma pagbakasionan. Pues, diretsuenka man laeng no dika makaawat iti adu a sarita. Kayatmi ken senyoram a mangalakami ti sabali a driver bodyguard mi. Ania? Ay, saan a mabalin, Mayor. Kalpasan a tinalligudak ti pamiliak gapu kadakayo. Sa kalpasanna, basta lattan ikkatenda iti trabaho. Gapu ta napukawen ti sigud a kinasiglatmo. Isu a pasensiakan. Ngem, agpatinggaka laengen iti agtapos daytoy a bulan nga agserbi kadakami. Saan a mabalin, Mayor. Mabalin! Ta apay ketdi a saan, dakami ti amom. Dakami ti mangpapasueldo kenka. Ket iti aniaman nga oras, mabalindaka nga ikkaten iti trabahom. Ah! Basol daytoy ni Lakay Matias! Basolna! Nagwagtengen nga immadayo ti pato a panggis. Pinabasolna pay ni Matias iti naibagak nga ikkatekon a driver bodyguard. Pato a panggis! Mabiit laeng. Umayakon. Naimbag nga aldawmo, Miguel. Dakayo met gayam, Tatang. O sige, sumrekkayo. Ta ditoytayo uneg nga agsarsarita. Adda iti kusina ni Amira nga aglutluto iti pangaldawan. Uray saanakon a sumrek, baro, ta adda pay papanak. Ha? Dimmagasak, ta adda laeng damagek. Naibaga ngamin ni Kumpadre Kilio a kaarrubak nga immayka kano idiay balay idi kalman. Wen, Tatang, ngem dikay met naranon. Ania kadi ti umaymo koma ibaga? Adda good news-ko kadakayo, Tatang. Isu a sumrekkayo pay. Ibagam lattan, ta nagap-apuraak. Ania aya ti ibagam? Ni Amira, Tatang. Aginawen. Ania? Agpayso, baro? Dika kadi agang-angaw? Pudno ti ibagbagak, Tatang. Saanak nga agang-angaw. Mismo a doktor ti nangibaga kadakami ken ni Nanang nga aginawen ni Amira. Ay, nagimbagen ti Dios, ta dinengngegna met laeng dagiti ar-ararawko. Ay, na, maysaakto ngaruden a lolo. Wen, Tatang, ket maysaakto metten nga ama. Addanton anakko, ket addanto metten apokoyo ken ni Nanang. Ay na, selebrarantayo ngarud a ti kaaddanton anak ni Amira. Ania? Saankayo a madanagan. Siak ti makaammo. Umaykayto amin idiay balay, ta partientayto diay turo a kaldingko. Ha? Agpayso, Tatang? Kaano ngarud? Inton malem kadin? Uray inton bigaten a, ta ne adda pay met papanak. Diak masango ti mangparti iti kaldingko ita. Ha? Apay, papananyo kadi? Idiay munisipio. Kasaritak ti mayor maipapan iti pinagaburanna a taltaloneg. Ania? Ni, aguraykayo ngarud, Tatang. Duatayo a mapan. Kuyogenkayo. Saanen, siak lattan. Dikan umay ta amangan no agnerbiosto manen diay asawam no kuyogennak. Umayak man ken saan, agnerbios latta no maammoanna a napankay nakisarita ken ni Mayor, Tatang. Di saanmo nga ibagbaga tapno saan nga agnerbios. Ay, sabagay. Wala, inkay latta ngaruden, Tatang. Namnamaenyo a diak ibagbaga ken ni Amira ti papananyo. O ania, naibagamon ken ni Boyong nga ikkatemon a kas driver bodyguard, honey? Wen, ta kunana ketdin nga isunto kano ti bodyguard lattan ti anakta no makaawid dita balay. Ania? Diak kayat! Awanen ti panagtalekko iti daydiay a Boyong. Uray siak. Isu ngarud a kunak kenkuana a mangalata iti kasukatna. O, ania ngarud ti reaksionna idi imbagam kenkuana ti kasta? Nakita kalimmida iti rubana. Ket kunana, apay kano nga ikkatek iti trabahona. Idinto ta tinallikudanna pay ti pamiliana gapu kadatayo. Sinberguensa! Dina man ibaga ti kasta, honey, ta susueldoantayo met. Saanmonto latta a salsalangaten tapno di madagdagan ti luksawna. Ala, wen no isu ti kunam. Wen gayam, naasikasomon dagiti kasapulan ni Chloe a rummuar dita ospital? Wen, honey. Innakton bayadan iti billing section. Sige. Urayenyo ni Boyong ta isunto ti mangsukon kadakayo dita. Di met inikkatmon aya a driver-tayo, honey? Imbagakon nga agingga laeng iti tapos daytoy a bulan. Isu a iuraymo dita ospital, ta baoneg a mangsukon kadakayo. Kasta kadi, honey. O sige ngarud, iurayko ditoy ni Boyong. Mangmangngegko nga itay ti bosesna. Ngem, awan metten. Napanen ta adda kano pay papananna. Adda laeng immayna sinaludsod. Ania ti immayna sinaludsod? Dinamagna no ania ti ibagak koma kenkuana idi kalman. Idi napanak idiay balayda. Ay, ket ania ngarud ti insungbatmo? Ket siempre, imbagak a nga adda napintas a damag a rumbeng unay a maammoanna. Di imbagam ngaruden ti umayna ditoy balay. Wen, imbagakon nga agdadagsenkan. Ket addanton apokona. Ania ngarud ti reaksion ni Tatang? Siempre, naragsakan. Napalalo ti ragsakna ta addanto kanon apokona. Sapay la koma, Miguel. Ta bigbigennanto nga apoko ti ipasngayko. Ha? Apay a kasta ti saom? Ah? Alangan met a dina bigbigen. Idinto ta nagtaud a mismo kadata ti in-inawem a biag. Darata a dua ti mabukbukel a biag iti saklulom. Wen ania? Ay, saan a rumbeng a maammoanda ti kinaput. Milagro! Ita pay nga umayka ditoy opisinak, Matias. Napateg unay ti pagsaritaanta, Mayor, isu nga immayak. Ania ti pagsaritaanta, aber? Ti maipapan iti panangpagaburmo iti kapagayat, a dandani koman maapit. Imbagakon kenka, pakapatakderan ti pagadalan daydiay a pinagaburak. Wen, ngem inurayyo koma pay nga apitek ti nagbambannogak. Pasensiakan, Matias. Ngem kasapulak unayen daydiay a daga. Ta nagsaritakamin ken Engineer Juan a marugianen a mapatakder ti pagadalan. Pues, bayadanyo ngarud ti pinagaburanyo a kapagayak. Ania? Bayadak, kunam, Matias? Rebbengna laeng a, ta dakkel met ti gasgastosenmi nga agtalon. Ladingitek ngem awan mauraymo nga uray kusing, Matias. Diak bayadan. Dikay kadi makonsensia? Nagbambannogak diay dinadaelyo a kapagayak. Nagrigat ti agtalon. Pumanawkan ditoy opisinak, Matias. Dinak riribuken ditoy ta adu ti rumbeng nga asikasuek. Rummuarkan, ket agur-uray dagiti kakapitanes iti taruar. Ala, no diyo kayat a bayadan dagiti dinadaelyo a pagayko, awan mabalinko. Ni Apo Diosto lattan ti makaammo kadakayo. Kasla aginlunlunodka pay? Innakon, Mayor. Sapay la koma ta makarmakan. Nay, ta nagibati pay laeng ti saritana. Hoy, Matias! Saan a kumna kaniak dagita! Ayanna tay kallugongko? Awan met ditoy nangisab-itak. Miguel, apay, ania sapsapulem? Kaska la agap-apura. Kua, innak idiay balay da Tatang. Dimo la nakita tay kallugongko? Insab-itko dita ruar ti ridaw. Naitayab ngamin itay. Oh, adda kadi ibagam ken ni Tatang? Ta kasla agap-apuraka pay? Adda ngarud. Ay, ania ti kaibaga? Innak man damagen no ania ti nagsaritaanda ken ni Mayor. Ania? Kayatmo a sawen, napan latta nakisarita ni Tatang ken ni Mayor? Kua, wen, wen, Amira. Unayen, naikaglis metten ti dilak. Unayen, apay a dina imbagbaga kaniak, Miguel? Pasensiaka la koman, Amira. Saan ngamin a kayat ni Tatang nga agnerbioska manen. Isu nga inlimedna ti ipapanna iti opisina ni Mayor. Ala, mapanka ngaruden. Damagem no aniat nagsaritaanda ken ni Mayor maipapan iti pananggaburna iti kapagayanmi. Wen. O sige, mapanakon. Ay, mabiit laeng, adda pay gayam ibagak. Ha? Ania dayta? Mapankanto man biit sumukdal iti bunga ti sua ni Tatang. Kasla kayatko ti mangan iti naalsem. Ha? O, sige. Wen. Isukdalankanto iti bunga ti sua. Mayat kano tay adut bukelna. Mayat kano daydiay a paginawan. Ta dakdakkel kano ti posibilidadna a lalakinto ti maininaw. Ania? Mamapatika met kadagita nga ibagbagada. Saan a pudno dayta, Miguel. Basta, kayatko a lalakinto koma ti umuna a bungata, baket. Ket no lalaki, panaganakto iti Angelo. Ni? Apay nga Angelo ti kayatmo nga ipanagan no bilang lalakinto ti anakko? Anakta kunam, a? Wen gayam, anakta kunak koma. Ngem apay nga Angelo ti napilim a maipanagan? Gapu ta isunto ti agbalin nga anghelta, Amira. Isu nga Angelo ti kayatko nga ipanagan. No lalakinto. Pakibabaamon toy kargak, baro, ket ne, nadagsen. Wen, nana, mabiit laeng. Adtoy ti plete, kukuamon ta suplina. Nanang, ania dayta insangpetyo? Ay, napanak man nagpasiar idiay balay da Kumare Sima. Ket nakitak toy Indayon. Ket gapu ta awan metten ti tagibina, isu nga imbagak a dawatekon. Ay, kasta? Ay, mausarto ti anakmo dagitoy, Amira. Ken di pay isu a gatangentayo. Isu a nagturedak a nangibaga ken ni Kumare Sima. Agyamanak, Nanang. Ngem, Nasapansa unay a panangisagana kadagita a para iti ubing. Ay, kua, mabayag pay ti panaganakko, Nanang. Ay, di la mamin-ano ti aldaw ken bulan nga aglabas, anakko. Ken rugrugiamon ti aggatang iti aruatan ti anakmo, tapno awanton ti parikut inton agpasngayka. Saan a kayat ni Mayor a bayadan ti ginaburanda a pagayo, Tatang? Wen, barok. Maluksawak unay. Ta kunana nga awan kano ti maitedna nga uray sentimo. Talaga a dakes ti ugali daydiay a Mayor. Aguray man, ta inton panagieleksion, ibagakto kadagiti tattao a dida butbutosan. Apitennanto latta met dagitoy nga ar-aramidenna kadatayo. Saan a maturog ti Dios. Wen, Tatang, apitennanto. Wen gayam, maisabalik man ti saritaantayo. Ania dayta? Matuloy kadi met laeng ti planoyo a panagmi-meetingtayo inton Domingo? Wen, isu nga ibagam kadagiti kakaduatayo. Wen, Tatang, innakto isursor nga ibaga kadakuada. Nagranakami pay iti agrikulturistatayo idiay munisipio. Ket imbagana nga addan daytoy ur-urayentayo a farmers cash assistance. Ah? Ni, agpayso, Tatang? Wen, barok. Sagli 5,000 kano a pesos ti maawat ti tunggal rehistrado a mannalon. Ni, sigurado a maragsakan la ketdi dagiti padatayo a mannalon no maammoanda nga adda manen maawattayo a tulong nga aggapu iti gobierno. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ay, agyamanak. Nakaawidak met laeng ditoy balay a sibibiag, Mama. Wen, iha. Ket ibagakto ken ni Papam nga agpadayatayo. Agrambak ken agragsaktayo. Ta nalasatmo met laeng ni Patay. Wen, Mama. Ket no agpadayatayo a kas iti kunayo, awisek ngarud dagiti gagayyemko. Wen, iha, awisemto amin ida, nga uray saandaka nga immay binisita idiay ospital. Uray, ta idi naammoandan nga addan puotko ken makasaoakon, ket maysa-maysa metten kadakuada ti ag-text ken umawag, Mama. Wen gayam, adda nadlawko ken ni Boyong. Ania ti nadlawmo kenkuana, iha? Kasla nakalidliday itay agdadrive. Adda kadi parikutna, Mama? Dakkel ti problemana. Apay, ania ti problemana? Imbaga ni papangmo a kayatnan a sukatan a kas driver bodyguard na. Ania? Ta apay met, Mama? Loyal a napeklan kadatayo ni Boyong. Ngem, apay a kayat nga ikkatenna ni Papa? Gapu ta awanen ti kumpiansami kenkuana, iha. Adda kadi inaramidna a kinatraidor, Mama? Awan met ketdi. Ngem, daydi sigud a kinasiglatna. Awanen, namindua a naglabanda ken Matias, ngem kaskasdi a naabak latta. Ania? Unayen ni Boyong. Abaken ti maysa laeng a lakay? Idinto ta nakabisbisked. Idi damo, tinagbat ni Matias ti sakana. Idi maikadua, dinudogna iti danum ti rupa ni Boyong, nga uray la nagkeppet dagiti dua a matana ken naawanan iti puot. Ania? Unayen. Ay. Adu gayam ti saan a nasayaat a paspasamak kabayatan ti kaaddak idiay ospital nga awanan puot. Wen, iha, isu a nagdesisionen ni Papam nga ikkatenna ni Boyong a kas driver bodyguard na. Dina pay maikanawa ti bagina. Anianto la ketdin ti guguardiaanna a mayor? Salbag! Talaga saan a mapunas iti panunotko dagiti imbagbaga kaniak ni Mayor idi naminsan nga aldaw. Ikkatennak kanon a driver bodyguard na. Ta nagkupas kano metten ti kinasiglatko. Ay, buisit! Kas iti pannakawara ti baso nga imbarsakko, kastanto met ti pannakawara ti bangabanga daydiay a lakay Matias. Isu ti akinbasol no apay nga ikkatennakon ni Mayor a driver bodyguard na. Paltogak daydiay a Lakay Matias. Ha? Apay nga itakan a sumangpet? Napanko sinursuro dagiti kakaduami a mannalon. Ania ti imbagam kadakuada? Ti panagmi-meetingmi inton Domingo. Awan gayam, adda nasagapko a damag iti panagsursurko. Ania dayta? Ni Chloe, nakasangpet kanon idiay balayda. No kasta, naimbaganen? Saan pay unay. Ngem ituloyna kano lattan ti agpaimbag idiay balayda. Nasaysayaat met ngamin no kasdiay. Natuok ti agyan iti ospital. Ken, adda pay maysa a nadamagko. Ania dayta? Ay, agbalinkansa met ti namannanao. Ah? No babaika koma, tsismosakan. Ah? Saan met a. Ta sika pay laeng met ti pangibagak kadagiti nasagapko a damdamag. Ania ngarud dayta a nasagapmo? Ni Buyong, ikkaten kanon ni Mayor a driver bodyguard na. Ania? Apay kano? Nabayag metten a driver bodyguard na ni Buyong a. Dayta ti saanko nga ammo. Ta di met mailawlawag dagiti nangipadamag kaniak no ania ti rason nga ikkatenen ni Mayor Placido ni Buyong. Nasayaat met ketdi a no maikkaten daydiay a driver bodyguard ta lastog met. Masuronak laeng kenkuana. Adu metten ti atraso daydiay ken ni Tatang. Ala, agpadayatayo ti panagimbagen ti anakta, Agripina. Wen, honey, rambakantayo ti pannakaespalna. Awisekto amin a kapitanes. Rugrugiakon ti agpabanglo kadakuada. Tapno ikampaniadakto manen inton umay nga eleksion. Wen gayam, ni Buyong. Diak ammo. Rimmuar kalpasan a nakasangpetkami ditoy balay. Pato a bangkis. Sadino ngata ti napananna? Adda koma papananmi inton madamdama. Di awagam, ket ibagam nga adda papananyo. Ngem, ammom kadi, honey? A naliday itay ni Boyong? Ta apay, ania ti gapuna? Gapu iti panangibagam kenkuana idi, nga agingga laengen iti tapos daytoy a bulan ti panagpaayna a kas driver bodyguard mo. Malidayan ta awanton trabahona. Inyayak met iti sabali a trabaho ngem dina met kayat. Ania ti inyayam kenkuana a trabaho? Hardinero. Ngem kunana met a kaykayatna laengen a saksakloten dagiti nakulapna ngem ti agbalin a hardinero. Adda kadin nakasaritam a baro a driver bodyguard mo, honey? Addan. Ket ammona kadi met laeng ti kumalbit iti gatilyo? Nalaing, ta iggam idi ti maysa a politiko. Ket isu met idi ti tiradorna. Ngem idi pinatayda ti amona, naglemmeng metten. Masapul a loyal met laeng kenka. Ken saan a traidor ti alaem a kasukat ni Boyong. Natural. Agtalekka kaniak. Nalaingak a mangpili iti tao. Ta diak kayat nga ulikennak ti pasurotko. Tatang, maksayanto met laengen ti aso a pasurot ni Mayor. Apay, adda kadi maikkat kadagiti nalalastog a pasurotna? Adda, Tatang, ni Boyong. Ania, ti lastog a makannawan ni Mayor ti maikkat? Ta apay? Diak ammo no ania ti rason, Tatang. Ngem ibagbagada nga ikkaten ni Mayor. No kasta, maikkatton ti kinapangas daydiay a Boyong. Wen, Tatang. Ngem apay ngata nga ikkaten ti Mayor? Idinto ta taltalkenna unay ni Boyong. Adda siguro saan a kinayat ni Mayor nga aramidna, Tatang. Isu nga ikkatennan. Sabagay, abog laeng ni Boyong kadagiti botante inton nagkandidato ti Mayor. No agpaibotosto pay, sa maymayat a no ikkatennan. Nasaysayaat pay koma no maabakto metten ni Mayor inton eleksion, Tatang. Ne, makaadutan san, barok. Amangan no malipatak ti rantak a saludsoden. Ha? Ania kadi dayta? Naibagam met laengen kadagiti amin a kakaduatayo diay meetingtayo inton Domingo? Wen, Tatang. Ket imbagak nga idiay kubo ni Kaipi ti pagmimitingantayo. Ala, nasayaat no kasta. Ta mangalaakto iti lingtaek a mais, ta isunto ti meriendaentayo nga agmimiting. Aglingtanto kano met iti kamote ken saba da Wilson ken Sima. Isunton a ti nayon ti meriendatayo. Ket sika, anianto met ti mabalinmo nga itugot, barok? Innakto met mangibaga iti basi iti ayan da kasinsin Manuel. Ta addanto met inumen dagiti lallakay a sanger a kakaduatayo, Tatang. Ay, adda koma met pasurotna a pulutanen, a. Pumartiakto lattan iti pato, Tatang. Ta isunto ti pulutan dagiti mayat nga uminum. Ay, ket nagsayaten no kasta. Ngem dimonto unay kaaduan ti itugotmo a basi. Ta amangan no addanto manen maidor-to-door a mabartek. Ah? A kas ken ni Jerry idi birthday ni ex-Kapitan Norbert. Agmimiting gayam da lakay Matias inton Domingo. Ket idiay kano kubo ni Kaipe ti pagmimitinganda. Mayat nga isunto ti pangipakitaakon ti kinabarumbadok. Innakto iti pagmimitingan dagiti mannalon. Ket idiayto a paltogak ni lakay Matias iti sangoanan dagiti padana a mannalon. Makaammo ditan no mabaludak. Basta ti nasken ita ket makabalasak ken ni lakay Matias. Ta isu ti makagapu no apay nga ikkatennakon ni Mayor a driver bodyguard-na. Saanko latta a maawagan ni Boyong. Napananna ngatan? Placido! Placido! Apay, ania ti ibagam, Agripina? Isu met la gayam nga awan pay ni Boyong. Agin-inum met gayam iti tiangge da Petsang. Ania? Nagkuna kenka nga idiay ti ayan ni Boyong? Ni Karing, limmabas ita iti arubayan ket naibagana. Ah, talaga a pagpungpungtotennak daydiay a Boyong. Itay pay nga ururayek ta adda koma papananmi, ngem agin-inum met gayam. Bay-amon no dinan kayat nga aramiden dagiti trabahona. Agsasadut siguron gapu iti panangibagam nga ikkatemon a driver bodyguard-mo. Wen a, ngem inton agtapos pay laeng daytoy a bulan ti imbagak a panangikkatko kenkuana. Isungak met a koma pay laeng dagiti obligasionna, Agripina. Bay-amon no dinan kayat ti agtrabaho. Kastayakto lattan ti yawatko a sueldona inton agtapos. Kasaritakto, diak kayat daytoy nga ar-aramidenna, ta adda pay laeng iti poderta. Mama, nagmalmalem a diak nakita ni Boyong, a. Rumabiin. Awan pay laeng. Amangan no nabartek ket inturognan iti balay da Betsang, isu nga awan pay. Di umian ngaruden iti naginumanna. Mabalin a kasta. Ngem kuna ni papangmo a kasaritananto no umay inton bigat. Domingo inton bigat. Day off na. Ket mabalin a Luneston nga ag-report ken ni Papa. No kayatna pay ti agtrabaho agingga tapos. Ta kasla agsasadut metten a mangaramid kadagiti trabahona gapu iti panangibaga ni papangmo nga ikkatennan. Asinonto ngarud ti kasukatna, Mama? Adda kanon nakasarita ni papangmo? Asino? Diak ammo, ta dina pay met imbaga kaniak. Loyal ngata met laeng kadatayo ti napilina a mangsukat ken ni Boyong. Ken ammona ngata met laeng a kalbiten ti gatilio. Wen, kuna met ni papangmo, ta sigud kano nga iggem ti maysa a politiko. Ken tirador kano met. Hala ngarud no kasta, Mama. Bareng no nasigsiglat ngem ni Boyong. Ta isunton ti mangisuro kaniak. Ania? Ambisionam pay laeng ti makasuro a pumaltog. Idinto ta isu la ngaruden ti dandanim nakatayan. Isu ti dandanim nakaisagmakan kadagiti tulisan. Mama, iti pannakakidnapko, ad-adda manen a kayatko ti makasursuro a pumaltog. Ania? Wen, Mama. No koma ammok ti pumaltog a kas ken ni Papa, mabalin koma saan a nagballigi dagiti tulisan a nangkidnap kaniak idi. Nasapaka met nga agrubbuat a mapan iti pagmimitinganyo. Gapu ta siak ti sekretario iti gonglomi a mannalon. Isu a diak kayat ti maladaw. Awan gayam. Naisaganam kadin tay pinaadobok kenka? Ah, wen, inkabilkon iti pagbalonan. Ken addan iti asideg ti ridaw tay sangagalon a basi nga itugotmo. Agyamanak, ha? Unay daytan? Siempre, pangpabuenas. Ken tapno nadardaras a dumakkel ti baby ta. Sapay koma ta dinto agbaaw wenno agbali ti panagayatmo kaniak, Miguel. Inton ipasngayko ti in-inawek. Amira, saanto nga agbaaw ti panagayatko kenka. Ay-ayatenka unay-unay. Ket no kasano ti panangdungdungngok kenka, kastanto met ti panangdungngok iti anakta. Agulimekkayo koma, kakabsat. Denggentayo ni Tatang. Ta adda napateg unay nga ibagana a pagsayaatantayo a mannalon. Ulimek koma. Sige, tumala kayo. Sige. Dayta, nagsardengdan, Tatang. Mabalinyon ti agsao. Kakabsat, naangay daytoy a meeting, ta adda nasken unay a maammoanyo. Sigurado a maragsakankayo iti ipadamagko kadakayo. Ania kadi dayta, Tata Matias? Ania kadi dayta? Addan ti nabayagen nga ur-urayentayo a farmers cash assistance tayo. A sagli 5,000 a pesos ti tunggal rehistrado a mannalon. Ay, nagmayatay! Ay, nagmayatay, kakabsat! Ken adda pay libre nga ited ti ahensia nga abono ken bukbukel. Kaanonto ngarud a maalatayo dagita, Tata Matias? Inton sumuno a bigat, isu ti panagibunongda. Lakay Matias! Ha? Saanmo a maala ti para kenka nga ayuda? Ni Boyong. Matayka! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Unayen ti kaadu ti linabaak nga aruaten ti asawak. Naimbag ta nailabak aminen. Bareng no saan nga agtudo ket mabagaan met la amin agingga't malem. Amira! Amira, anakko! Ni, apay, Nanang? Ania ti ibagayo ta uray ka nagtartareng nga immasideg? Isardengmo pay la ta ar-aramidem ta inta kita ni tatangmo. Ha? Apay, ania ti napasamak ken ni tatang, Nanang? Nagaapada kadi manen iti nagmimitinganda ket nadangran ni tatang? Saanda a nagaapa. Ngem adda kano nangpaltog ken ni tatangmo. Ania? Ay, saan? Sino kano ti nangpaltog ken ni tatang? Diak ammo, umaykan. Ta inta iti nakapasamakan ti krimen. Kumamkamat ni Miguel kaniak. Nalawag a makitak nga umas-asideg kaniak babaen iti side mirror ko. Saan a mabalin a makamatannak ti salbag. Isublatko met a paltogan. Uray ket nalawa met ti kalsada. Biglaak ti agbuelta. Sako paltogan ni Miguel. Itan! Nasobraak ti nagbuelta ket madungparko ti dakkel a kayo. Tatang, saandakami koma a pampanawan. Saankayo a matay. Lumabankayo. Anak, saanmon a suroten ni abalayan. Ditoy tan nga aguray no ania ti resulta ti panangtamin dagiti dodoktor iti amam. Awan puot ni Tatang, Nanang. Matay sa metten. Patibkerem ti pakinakemmo, Amira. Ken dika unay agsangsangit. Laglagipem nga adda dagsenka. Ket amangan no maalisanka. Diak magawidan, Nanang. Amangan no matayen ni Tatang. Biagna ti nakataya ita kadagitoy a gundaway. Umayka, ta inta iti chapel ti ospital. Agdawatta iti kaasi ni Apo Dios. Amira, Nanang. Miguel! Kumusta ni Tatang? Diak ammo. Apay ta agsangsangitka? Apay, natay kadi ni Tatang? Diak ammo. Adda angesna a dimmanon ditoy ospital, anak. Ngem saan a masinuno no agbiag wenno saan. No matay, kasano agto payen, Miguel? Amira, addaak met. Isu a dika koma agladingit. Ti nasayaat ket umayka met iti chapel, baro. Ta datayo a tallo ti agkararag iti Apo. Dawatentayo ti kaasina ken ni abalayan. Wen, nanang. Mabiit laeng, adda laeng damagek kenka, Miguel. Ania dayta, Amira? Kuna dagiti nadanonmi idi iti nakapasamakan ti krimen. Kinamatmo kano ni Boyong nga nangpaltog ken ni Tatang? Wen. Apay a kinamatmo pay laeng? Kasano no pinaltogannaka met? Ngem naabutam kadi? Wen, nanang. Ta idi kinellaatna ti nagbuelta, saanna a nakarkulo. Isu a naidungpar iti dakkel a kayo. Ania? Nadisgrasia ni Boyong, Miguel? Wen, Amira. Ngem, saan kadi a ditoy ti nangitarayan ti ambulansia a nangilugan kenkuana? Awan pay met ti inserrekda ditoy a nadisgrasia, barok. No kasta, mabalin nga iti sabali ngarud nga ospital ti nangipananda kenkuana, nanang. Nakitam kadi ti kasasaadna idi iluganda iti ambulansia, Miguel? Wen, ket nakitak nga awan met puotna nga insagpatda iti ambulansia. Ken nadigos iti dara. Panagkunak, nagasaten no agbiag pay laeng. Ania? Ay, no kasta, nakaro ti pannakadisgrasiana. Wen, nanang, nakakaasi ti langana idi inluganda iti ambulansia. Hello. Apay nga immawagka, Agripina? Sadino kadi ti ayanmo? Daytoy pay a birbirokenka. Ti ammok, dika pay rimmuar ditoy balay. Addaakon ditoy pinagaburak a taltalon. Ur-urayek itay ni Boyong, ta isu koma ti mangi-drive kaniak, ngem diak met nauray. Talaga a saanmon a mauray ni Boyong, ta nadisgrasia. Intaray ti ambulansia idiay ospital. Ania? Kasano a nadisgrasia, Agripina? Atiddog nga istoria. Isu nga agawidkan, ta ditoyton balay nga ibagak no kasano a napasamak ti disgrasia. Ta satanto mapan kitaen ni Boyong iti ospital a nangitarayanda kenkuana. Sige, sige. Agawidakon. Kayatko a maammuan no ania ti napasamak, no kasano a nadisgrasia ni Boyong. Miguel, matay sa met ni Tatangen. Di met la makapuoten. Agtalekka ken Apo Dios, Amira. Agbiag ni Tatang. Ania ngata manen ti basol ni Tatang ken ni Boyong? Apay a pinaltoganna? Mabalin a ti susikda pay laeng iti napalpalabas nga al-aldaw. Isu ti rason a nangpaltogan ni Boyong ken ni Tatang, Amira. No matay ni Tatang, ket makalasat met ni Boyong iti pannakadisgrasiana, pabaludko. Diak la ketdi mapalabas daytoy nga inaramidna. Wala. Sapay la koma ta agbiag met laeng ni Tatang. Uray makalasat, pabaludko latta ni Boyong. Aglablabesen iti ar-aramidenna ken ni Tatang. Agpadada ken ni Mayor Placido nga awanan asi iti padada a tao. Agpayso dayta, Miguel. Wala. Dika unay agsangsangit. Ket ni, amangan no madaksan ti ubing. Amangan no mariknana met ti panagladladingitmo. Ania, napan ni Boyong iti pagmimitingan dagiti mannalon, ket pinaltoganna latta ni Matias? Wen, honey, ket idi naarinuknok kanon ni Matias, ket nagkakaribuson dagiti mannalon, napan kano met innala ni Miguel ti motorsiklona ket kinamatna ni Boyong. Ania? Nagtured ni Miguel a nangkamaten ken ni Boyong nga uray isu ket paltoganda? Wen, honey, isu ti nangdayawan dagiti padana a mannalon, ta nagtured kano a nangkamat. Kasano ngarud a naidungpar ti motorsiklo ni Boyong? Sigun kadagiti nakakita, bigla kano a nagbuelta ni Boyong tapno paltoganna koma ni Miguel. Ngem nadiskarkulo iti panagbueltana, ket naidungpar iti dakkel a kayo iti igid ti kalsada. Pato a bangkis. Ipakitana ngata koma ti kinalaingna ngem isu metten ti nadisgrasia. Wen, honey, ket kunada a napakaruan. Umayka. Mapanta kitaen iti nangitarayanda kenkuana nga ospital. Saan ngata nga umay ni Chloe? Saan pay laeng mabalin a mapan idadayo ti anakta. Isu a data laengen ti mangkita ken ni Boyong. Miguel, simmangpetka kadi ditoy balay? tapno aginum laeng. Nanang, adda mangburburibur iti panunotko. Isu nga kayatko ti uminum. Ania ti mangkurkuriro iti panunotmo? Atapek nga adda pakainaigan ni Mayor iti panangpaltog ni Boyong iti katugangak. Ania? Ay, Miguel, madi manen dayta nga atapmo, barok. Talaga a madi, Nanang. Ta sigurado a marubruban ti pungtot kaniak ni Mayor Placido no maammoanna ti atapko. Ngem posible ti atapko. Saan kadi, Nanang? Ay, diak man ammo no adda pakainaigan nga agpayso ni Mayor iti napasamak a pammaltog. Nanang, kagurguranakami la unay ni Mayor. Ket makannawanna ni Boyong. Isu a posible a ni Mayor ti nangmandar ken ni Boyong tapno patayenna ti katugangak. Talaga a napakaruan ni Boyong. Milagro laengen no malasatanna ni patay gapu iti kasasaadna. Talaga a pagduaduaan ti kasasaadna, honey. Ta kuna pay ti doktor a nadaraan kano ti utekna. Di operaanda koma ngarud ti ulona. Isu ti rekomendasion ti doktor. Ibagam nga aramidenda a dagus. Datan ti mangibaklay iti magastos ditoy ospital. Wen, honey. Innakto kasarita ti doktorna. Uray kasla awanen ti serserbina kaniak. Aramidenda latta ti pagrebbenganta, kas amona Agripina. Miguel, adu kadi la unay ti trabahom idiay talon, ta namalmanka unay nga immay ditoy ospital? Napanko la pinakan dagiti tarakenmi ken ni Tatang. Apay ngarud nga itaka laeng? Pasensiaka koma, Mira. Naimasak metten ti imminum iti arak idi napakanko dagiti tarakenko. Ania? Masangom pay laeng ti aginum iti nasangar. Idinto ta ammom met nga agmaymaysaak a pinanawam ditoy ospital. Adda ngamin mangburburibur iti panunotko. Isu nga imminumak bassit. Ania dayta a pakaburburiburam? Kua, ibagak, a. Ngem dimonto koman ibagbaga iti sabali. Ibagam no ania dayta, Miguel. Mira, atapek a mandar ni Mayor Placido ti panangpaltog ni Boyong ken ni tatangmo. Ania? Kagurgura unay ni Mayor ti amam gapu iti lablabanmi a pannakaagraryo ti dagana. Ket posible nga isu ti nagmandar tapno patayenda ni Tatang. Demonio a talaga daydiay a Mayor. Awagak. Kasaritak iti nalapat. Ania? Saan. Siakto lattan ti mangsalangad ken ni Mayor. Nasaysayaat no siak, Miguel. Ta mismo nga amak ti napaltogan. Asino daytoy? Siak ni Amira, Mayor. Dimo kadin malasin ti kasla agpakpakaasi latta a boses? Oh! Amira! Pasensiakan. Dika naibosesan a dagus. Pimmintas ti bosesmo. Apay, ar-arapaapem kadi met laeng ti napasamak kadata? Ket kayatmo a maulit? Demonio! Karasaenka! Pato a bangges. Saan a dagita ti kayatko a mangngeg kenka. No aniaman ti ibagam, ibagamon, ta kayatko pay a denggen. Sika kadi ti nangmandar ken ni Boyong tapno patayenna ni tatangko? Ania? Awan pakainaigak iti panangpaltog ni Boyong ken ni Matias. Sika ti amo ni Boyong, ket amin nga aramidenna, mandarmo. Karamba! Saanko minandaran ni Boyong, kunak met, tapno paltoganna ti amam. Saanak a mamati, Placido! Pato a bangges! Dinak birbirngasan lattan iti naganko a Placido. Dayawennak! Ta siak ti agdama a mayor ti ilitayo. Saanka a maikari a dayawen ti uray asino, gapu ta maysaka a demonio! Ania? Demonioka! Demonioka, Placido! Sika la ketdi ti nangmandar ken ni Boyong tapno patayenna ni tatangko! Iniddabrana. Pato a bangges. Siak ketdin ti atapenna a nangmandar ken ni Boyong iti napasamak ken ni Matias. Agripina, kumusta ni Boyong? Dimmalanen iti operasion, honey. Salbag a Boyong, mairamramanakon gapu iti panangpaltogna ken ni Matias. Isu nga uray saan koma a makalasat. Ania? Sinberguensa! Ammom kadi ti sasawem, Placido? Data ti nagpaopera, sa kalpasanna kasta ti ibagam. Gapu ta diak kayat ti pannakairamramanko gapu iti kinaltosona. Kasano a mairamraman ti naganmo? Gapu ta siak ti atapen ita ni Amira a nangbilin ken ni Buyong tapno paltoganna ni Matias. Ania? Sinberguensa! Nakadakdakes dayta nga atapda kenka, honey. Talaga? Isu nga uray maunnaten ni Buyong, masuronak unay. Madi no matay, Placido. Ammom no apay? Ta apay, Agripina? Awanton ti mangdalus iti naganmo. No matay, kasano pay ngarud a maibagana a saan a pudno ti atapda? Wen gayam ania. Naimbag la ketdin ta masiribka, Agripina. Ala, bareng makalasat met laeng ti loko. Umayka. Mapanta iti chapel, ta duata a mangikararag ken ni Apo Dios. A sapay la koma ta ispalenna met laeng ni Buyong. Ania? Pato a pangkis? Manyak! Kunak met a diak ammo ti agkararag. Diak pay nagkararag idi agngangabit ken patay ni Chloe nga anakta. Ninto la ketdin Buyong ti ikararagak. Saanen! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Tatang, agriingkay koman. Madandanaganak unayen. Saankayo a matay. Ipagpagapuyo koman iti apokoyo nga ipasngaykonto. Nakapuotsan. Amira, kumustan ni abalayan? Makapuotsan, Nanang. Agar-areng-ang. Ay, abalayan, agriingka koman. Saanka a matay, tapno kaduakanto met laeng a mangaywan iti ipasngay ni Amira nga apokota. Tatang! Tatang! Nakariingkayon! Dinatayanko. Nakariing ni Tatang! Natayak kadin. Saan. Saankayo pay a natay, Tatang. Saankayo a matay, ket, O Diosko, agyamanak. Nakariing met laengen ni tatangko. Ayanko? Addakayo ditoy ospital, Tatang. Amira, anak. Addaak met, abalayan. Agyamanak, abalayan. Ay, abalayan. Kasta unay ti dandanag ni Amira iti pannakapaltogmo. Natiliw kadin ni Buyong. Amangan no umaynak puloyan ditoy ospital. Saanan a maaramid dayta kadakayo, Tatang. Delikado met ti kasasaad ita daydiay a tao. Ania ti napasamak kalpasan ti pannakapaltogko? Kuna dagiti kakaduayo a nagmimiting, abalayan, kinamat kano ti anakko ni Buyong babaen iti motorsiklona idi naglipas kalpasan a napaltogannaka. Ket segun iti damag, Tatang, nadisgrasia iti panangkamat ni Miguel kenkuana. Naitungpar kano iti kayo. Isu daydiay. Kumusta ngaruden diay awanan bain? Kuna ni Miguel a suertena unayen no makalasat pay laeng iti napasamak kenkuana. No kasta, grabe ti pannakadisgrasiana. Kasta ti kunada, Tatang. Kuna ni Miguel, nakitana. Awan puotna nga inluganda iti ambulansia. Nadigos kano pay iti bukodna a dara idi intarayda iti ospital. Hello, Miguel. Oh, apay nga immawagka? Kumusta ni Tatang? Naimbag a damag, nakapuoten. Ania? Ana, agyamantayo iti Dios. Ta saanna met laeng a binaybay-an ni Tatang. Wen, ket agyamanak unay iti Dios, Miguel. Nakalasaten ni Tatang. Ana, naminduan a daras a pinaltogan ni Buyong ti amam, Amira. Wen, ket ibagak ti kastoy. no addanto pay gundaway ni Boyong a mangisikat ken ni Tatang iti maikatlo a gundaway. Pabalukon. No makalasat pay. Ngem panagkunak, dina malasat ti pannakadisgrasiana. Maymayat pay ketdi no saanen a makalasat. Pakawanennak koma ni Apo Dios iti daytoy nga ibagbagak. Ngamin, no makalasat, amangan no saanna latta a sardengan ni Tatang agingga iti mapatayna. Ti Dios ti mangeddeng iti amin a banag, Amira. Uray kayattayo a matayen ni Boyong, no di pay kayat ti namarsua a matay, awan mabalintayo. Papa, nasapaka met a simmangpet a naggapu idiay munisipio? Wen, iha. Insapsapak, ta innak man kitaen ni Boyong idiay ospital. Ni Mama, diyo kadi naurayan? Amangan no dandanin sumangpet daydiay. Immawag itay ni Mamam, ket kunana nga agsabatkami lattan idiay ospital. Ania? No kasta, kayatko met ti umay, Papa. Kayatko met a makita ni Boyong. Saanen, ditoyka lattan. Makapadakes pay la kenka ti agbiahe, dadayo. Naimbagen dagiti sugatko, Papa. Saan koma a nasukir ti anakko tapno dadardaras met lang ti panagimbagmo. Okay. Saanak ngaruden a sumurot kadakayo. Mabiit laeng. Ni met Mamam ti umaw-awag. Hello, Agripina. Honey, addaakon ditoy ospital. Immun-unaka met gayamen. Sangsangpetko pay laeng ditoy balay. Ngem umayak metten. Bad news ti nasangpetak ditoy ospital. Apay? Ania ti madi a damag? Awanen ti matalekmo unay a taom, Placido. Natayen. Natayen ni Boyong? Agyamanak, nagatangkon ti inreseta ti doktor nga agas ni Tatang. Agsubliakon iti ayanna. Amira! Agurayka! Immay ni Miguel iti ospital. Oh, Miguel! Amira, diak ammo no napintas wenno dakes daytoy a damag. Ha? Ania dayta a damag? Dimo pay masigurado no dakes wenno nasayaat a damag dayta. Ni Boyong, natay kanon. Ania? Natayen ni Boyong? Wen, natay met laengen ti salbag. Miguel, dimo ibagbaga ti kastan. No natayen ti maysa a tao, ikararagam ketdi ti kararuana. A sapay koma ta makasaklang met laeng iti Pagarian ti Apo. Panagkunak, saan nga idiay langit ti pagturongan ti kararuana, Amira. No di ket idiay impierno gapu iti kinadakesna. Ala, adda met pagsayaatanna no natayen ni Boyong. Tapno awanen ti mangisikat iti biag ni Tatang. Ay, nalaglag-an itan ti riknak. Gapu ta, saan met ngata a pakabasolan no pakabang-aran ti ipapatayen daydiay a tao. Wen. Ngem, nasaysayaat pay koma no ni Mayor Placido ti natay. Ania? Amira, apay a kasla nadagsen unay ti riknam ken ni Mayor? Panagkunak, nadagdagsen pay ti riknam kenkuana, ngem dakami a kumonkontra ken Mayor. Iti panangpaltog manen ni Boyong kaniak, abalayan, talaga nga idarumkaon. Maipabaludmo ngata, abalayan? Idinto a mayor ti amona. Uray pay, awan nangatngataw ngem ti linteg. Abalayan, no nababa a tao ti agdarum iti husgado, ay ket nalaka laeng a pukus-pukusen ti kaso. Saan nga amin nga adu ti kuartana ket maaramidna latta ti kaykayatna. Adda met pangukoman a mangusig kadakuada. Idarumko ni Boyong apaman a makaruarak iti ospital. Tatang, pakawanenyo koma ni Boyong. Ania? Pakawanak? Kalpasan nga impiduana ti nangisikat iti biagko? Pakawanak? Ay, saan, anakko. Talaga nga idarumko ni Boyong. Awanen ni Boyong, Tatang. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Apay a kunam nga awanen ni Boyong, Amira? Natayen. Ha? Isu ti maimbaga ni Miguel itay. Saanna kano a nalasat ti pannakadisgrasiana. Ania ti planoyo iti bangkay ni Boyong, Papa? Ta ni mimpinsan metten a tinallikudan ti pamiliana. Kapilitan nga iti chapel ti pakaimasayagan ti bangkayna. Pangururayan iti pannakaaramid ti pantionna. Sige, Papa. Ngem, asino ngarud ti mangbantay iti bangkay, kabayatan ti pannakamasayag ti bangkayna? Uray awan mangbantay, awan met aginteres kenkuana, ta maysa met ti nabangkay. Sabagay. Ngem, mangibaonakto iti mapan makisarita iti pamiliana. Bareng mayatdanto met laeng a mapan kitaen ti bangkayna. Ay, sayang ni Boyong, Papa. Apay koma masayanganka kenkuana? Gapu ta napudno unay kadakayo. Wen, agpayso dayta. Ta sipud isu ti driver bodyguard ko, awan pulos panangtraidorna kaniak. Isu ti pakasayangak kenkuana. Manmano ti kas ken ni Boyong, nga itedna amin a puso ken kararuana iti amin. Ngem, iti napalabas, napukaw ti talekmi kenkuana. Gapu kadagiti agsasaruno a palpak nga aramidna. Nangruna iti panangpadso kenkuana ni Matias. Agyamankayo, Tatang. Ta natayen ti mangisiksikat iti biagyo. Idarumko koma ket ni Boyong no nakalasat. Nasaysayaat no natayen, Tatang. Tapno awanen ti sakit ti uloyo. Sabagay, ken nagpullo metten iti kinadakesna. Kuna ni Amira a nasaysayaat koma kano no nataydan a dua ken ni Mayor Placido. Maysa pay daydiay a mayor. Ngem dumtengto latta met ti aldawna. Saan a matmaturog ti Dios. Wen, Tatang, ta adda pagpatinggaan ti amin a panaglablabes. Nasakit unay ti nakemko iti mayor, ta saan a binayadan ti pinagaburanna a pagayko. Bay-anyon, Tatang. No diak la mabain idi kadagiti kakapitanes a mangur-uray iti iruruarko iti opisinana, impeksak koma amin nga an-anek-ekek kenkuana ket. Iti panagrekreklamoyo kenkuana, isu met ti panggurguraanna unay kadakayo. Ammoyo, dakkel ti atapko nga isu ti nangbilin idi ken ni Boyong tapno paltogannakayo. Makaruarak laeng iti ospital. Kasaritak iti nalapat ti mayor. Saanen, Tatang. Uray ket kinasaritan ni Amira. Ania ngarud ti kunana? Siempre, naglikudanna ti ataptayo kenkuana. Alangan ngamin nga aminenna. Ngem ti napateg, maibagatayo ti ataptayo nga isu ti mastermind iti pannakapaltogko. Honey, naimasayagen ti bangkay ni Boyong iti Sunset Chapel. Ngem awan a pulos ti manglamlamay kenkuana. Padasem manen nga ibaga kadagiti kabagianna. Ta bareng mayatda met laeng a mapan manglamay iti bangkayna. Wen, honey. Ngem kasla adda met amakko a mangmaneho iti luganko gapu iti napasamak ken ni Boyong. Awan gayam, diak pay naibaga kadakayo. Nakasaritakon ti kunkuna a kasukat ni Boyong a driver bodyguard tayo. Asino aya ti kinasaritam, honey? Ken tagano? Amangan no adayo met unay ti lugarta, ket saan a makaan-anos. Naanos ken natulnog ti kunak a napilik a mangsukat ken ni Boyong. Asino ngamin, honey? Ni Burog. Ania? Isu ti umay a driver bodyguard tayo? Wen, masiguradok a nasigsiglat ngen ni Boyong. Ta adun ti padasna. Wanted pay idi. Ngem gapu iti laing dagiti amona a politiko, nawaswas ti kasona. Ala, sapay la koma ngarud ta makatunosanminto iti anakta. Panagkunak ket katunosanyo ni Burog. Ta kas ken ni Boyong a natulnog ken naanos. Ken nasigsiglat ngem ni Boyong. Mama, papananyo? Baonnak ni Papam a mapan makisarita kadagiti kapamilia ni Boyong. Ania? Linaksidda la ngaruden a kapamilia. Ngem inkay manen kasarita ida? Gapu ta kasla ul-ulilan ni Boyong nga awan man laeng manglamay kenkuana. Paitabonyo ngaminen, Mama. Bareng malpaston dagiti kinasarita ni Papam a napan nagaramid iti pantionna. Ta no di latta taliawen ti kapamiliana, ket talaga nga itabontayton. Wen, Mama, dayta ti kasayaatan a maaramid. Total ket saantay metten a maisubli ti biag ni Boyong. Tatang, nakasaritakon ti doktoryo. Ania ti nagsaritaanyo? Mapalubosankayo kanon a rummuar ti ospital, ta agpaimbagkayon idiay balay. Agpayso? Ay na, nagsayaaten no kasta. Makapanakton idiay balay ti Mayor. Ania? Apay a mapankayo pay idiay balay ti Mayor? Kasaritak iti nalapat maipapan iti pannakapaltogko. Tatang, saanyo koman a mapan salangada ti Mayor. Kuna ni Miguel a nainget a nagtallikudanna ti ipagpabasoltayo kenkuana nga isu ti nangbandar ken ni Boyong a paltogannakayo. Alangan met a nga aminenna. Basta mapanakto idiay balayda, ket kasaritak iti nalapat. Saan koman, Tatang. Amangan no ad-adda la nga maisagmakkayo. Namindua nga insikat ni Boyong ti biagko, ket diak pulos mamati a saan nga ammo ti Mayor dagiti inar-aramid ni Boyong kaniak. Uray ta natay metten ni Boyong, Tatang. Awanen ti mangisikat kadakayo. Nabileg ti Mayor. Adu ti kuartana. Laklakaenna laeng ti mangala iti kasukat ni Boyong tapno ituloyda ti mangpatay kaniak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sige, Burog. Ag-report kanto bigat. Sapaemto laengen tapno mayam-ammoka pay nga umuna kada senyoram ken senyoritam. Sige. Bye. Asino diay kinasaritam iti cellphone mo, honey? Ni Burog. Asino a Burog? Ken taga-ano? Ni Burog a baro ni Lakay Erwin a taga-Marsiana. Isu ti ibagbagak kadakayo a kasukat ni Boyong. Ania? Umay no bigat ket isun ti agbalin a driver bodyguard ko a sukat ni Boyong. Ala, sapay la koma ngarud ta kasinnurotanto ti anakmo daydiay a Burog. Sigurado nga agkinnaawatanda. Natulnog ken nadayaw ni Burog. Asintado pay a pumaltog. Wen gayam, maisabalik man ti sarita, Agripina. Oh, ania ti nalagipmo a pagsaritaanta? Nabanka met laeng iti nangibaonak kenka. Wen, diak pay ketdi nadanon idi ti asawa ni Boyong. Ngem inurayko, agingga naurayko met laeng. Ania ngarud ti kunana maipapan iti pannakaimasayag ni Boyong? Kayatda kadi met laeng nga mapan bantayan? Ay, saan, honey. Ta kunada nga sipud nagtrabaho ni Boyong kadatayo, ket linaksidda metten a kapamilia. Uray kadagiti annakna ket saanda a kayat a makita. Wen, honey. Linaksidda metten nga ama. Ta sipud idi ubbingda kano pay laeng, ket nagbalinen nga iresponsable nga ama kadakuada. Paato a bangkis. Awan ngaruden ti rason nga agbayag pay ti bangkay ni Boyong. Paitabontayon apaman a malpas ti pantionna. Ay, agyamanak. Nakasangpetak met laeng iti balayko a sibibiag, Miguel. Wen, Tatang, ket agyamantayo iti Dios, ta awanen ti mangisiksikat iti biagyo. Natayen ni Boyong. Nagpullon ti kinadakesna. Ket sapay la koma a, ta sumarsaruno metten nga agpullo ti mayor nga amona. Wen gayam, Tatang. Naibaga ni Amira nga inkay kano kasarita ni Mayor maipapan iti ataptayo kenkuana. Wen, pudno la ket dayta ataptayo, baro, nga isu ti nangmandar ken ni Boyong tapno isikatna ti biagko. Saanyo koman a mapan salangaden, Tatang. Ta awan met ti ebidensiatayo nga isu ti mastermind. Amangan no dakayo pay ti agbalin a dakes. Nasaysayaat no makasaritaak tapno ammona nga isu ti tuddoentayo. Ad-adda laeng a rumabat ti saantayto a panagkikinnaawatan, Tatang. Isu a bayanyon, ikumittayo lattan ken ni Apo Dios no bilang ta agpayso man ti ataptayo. Wen, a. Nasaysayaat nga ti intay panangkita ken ni Boyong a nakamasayag ti aramidentayo. Ngem ti inkay makirikiar ken ni Mayor, Tatang. Sadino kadi ti nakaimasayagan ti bangkayna? Iti funeraria kano idiay ili, Tatang. Apay a saan nga idiay balayda? Gapu ta nabayag kanon a linaksid dagiti kapamiliana, Tatang. Kitaem met la ti dakes a tao aya, ta uray natayen, kagurgurada latta. Wen ngarud, Tatang, nakapimpiman unay ita ni Boyong, ta natay la ngaruden, Di pay la kayat a taliawen dagiti kapamiliana. Intanto man ngarud kitaen, barok. Ta uray namindua nga insikatna ti biagko, kitaek pay a naimbag ti rupa ti nagbalin a kontrabida iti biagko. Naimbag nga aldawyo, senyorita. Ha? Asinoka? Guapoka koma ngem nagbassit-ka met. Unayen, dinayawyo ti kinaguapok. Ngem nagbassit-ka met kunayo, senyorita. Ania ngamin aya ti ibagam? Siak ni Burog, senyorita. Ti kasukat ni Boyong. Ah! Sika gayam diay ibagbaga ni Papa a Burog. Anaknaka ni Lakay Erwin a taga-Marciana? Wen, senyorita. Ah, sige, sumrekka ngaruden. Ta ayabak ni Papa. Kuna ni Papa a nalaingka kano a pumaltog. Agpayso kadi? Saan met a paglastog, senyorita. Ngem talaga a natalna ti pulsok a pumaltog. Adda asawamon? Addan, senyorita. Laika ti nagan ti asawak. Katugangak da Bonjing. Ania Bonjing? Bong ti nagan ti katugangak a lalaki, senyorita. Idinto a Jing met ti nagan ti katugangak a babai. Isu a Bonjing. Asino ti kasarsaritam? Ah, ni Papa. Ni Burog, Papa. Ti bagbagayo a kasukat ni Boyong. Oh! Nasayaat ta immayka met laengen, Burog. Apag-isu, adda papananta inton madamdama. Wen, Mayor. Chloe, ipatuldom kenkuana no sadino ti quarters-na. Tapno maidulinnan dagiti intugotna a ramramit wenno alikamenna. Wen, Papa. O sige, Burog, umayka. Surotennak. Ta itulodka iti agbalin a quarters-mo. Miguel, apay a kayatyo pay la a kitaen ti nakamasayag a bangkay ni Boyong? Kayat kano a maimutektekan ni Tatang ti langa ni Boyong. Isu a mapankami, Amira. Wen, ngem dinto pay mapan kitaen wenno bantayan dagiti kameng ti pamiliana. Dakay ketdin ti agregget a papan mangkita. Para kaniak, no natayen ti maysa a tao a nakaaramid kaniak iti kinadangkok, mairaman metten a matay ti gurak iti dayta a tao. Dayta ti naggidiatanta, Miguel. No siak, aginggat sibibiagak, nakatalimengto latta ti gurak iti tao a nakaaramid kaniak iti kinadangkok. Dimo ammo mamakawan no kasta. Ngem, agurayka. Adda kadi tao a kagurguram unay a dimo mapakawan? Awan met ketdi, awan. Ngem, apay a naikulengka metten? Adda kadi tao a nakaaramid kenka iti kinadangkok? Ket dimo pulos mapakawan nga uray no maysanton a bangkay? Awan, awan, Miguel. Uston, isardengta a pagsaritaan dayta a banag. O, sige. Ti ngarud panagdadagsenmo ti pagsaritaanta. Ammom, nakaragragsakak unay. Ta saan met laeng a nagbayag sipud idi nagkallaysata. Ket addan biag nga agpitpitik iti saklolom. Daytoy ti kunkunak a taltalonen idi ni Matias a pinagaburak ken pagpatakderan iti pribado a pagadalan, Burog. Napintas ti lokasionna, Mayor. Ta mismo nga igid ti dakkel a kalsada. Ha? Nalawa ti dagami, Burog. Ngem kayat nga agawen dagiti katalonak babaen kano iti panangpaagrarioda. Ngem diak ipalubos. Ikkatenyo idan a katalonanyo no kayatda nga aguman ti dagayo, Mayor. Saanko a basta maikkat ida a katalonak. Gapu iti kinapolitikok, Burog. Pues, di siak lattan ti agtignay, Mayor. Ania ti aramidem, aber? Ikkak iti pagkullayawanda, Mayor. Tapno saandan nga ilaban a maagrario ti dagayo. Pato a bangkes! Ania ngarud ti aramidem, kunak? Ibagam, ta no makitak a napintas wenno pabor kaniak, palubosanka. Patayak ti panguloda, Mayor. Ania? Patayem ni Matias? Ituloymo ti inrugi ni Boyong a misionna, kasta? Wen, Mayor. Tapno maikkak pay iti hustisia ti pannakatay ni Boyong. Saan! Dimo aramiden dayta, Burog. Ta no ituloymo nga isikat ti biag ni Matias, kasla adda metten kinapaisona ti atap kaniak dagiti tao. Ania? Atapanda a siak ti nangbilin ken ni Boyong tapno patayenna ni Matias. Ngem awan ti immandarko kenkuana. Pimana, Boyong. Agmaymaysa ditoy chapel a nadatnganta. Talaga a nangisit ti kararuana. Ta uray dagiti kapamiliana ket saandan a tinaliaw. Wen, Tatang. Ngem segun ti administrador iti daytoy a funeraria, itabondanto kanon inton malem, Tatang. Asinonto ngarud ti makipamumpon? Dagitinto kano lattan taga-funeraria ti makaammo a mangidulin iti bangkay, Tatang. Ay, unayen, daytoyen ti bunga ti kinadakes idi ni Boyong. Apitennan ti pait dagiti kinadakesna nga uray no maysan a bangkay. Mama, malemen. Ngem awan pay da Burog. Apay a segseggaam ida, iha? Gapu ta nakuna ni Papa itay bigat nga ita a malem ti pannakaidulin ti bangkay ni Boyong. Nakasarita ni Papam dagiti empleado ti puneraria a nangbalsamo ken ni Boyong. Isuda lattan ti makaammo a mangitabon. Ania? Unayen. Agkapimpiman a Boyong. Kasta talaga, iha. No awanen a pulos ti agay-ayat iti tao a pimmusay. Ala, awan ti mabalin no kasta, Mama. Ibagak koma a datayo laengen ti mapan, ngem kunayonto manen a di pay mapan kitan dagiti kameng ti pamiliana. Datayto la ketdin. Nalpasen ti akemna iti daytoy a biag, iha. Ket awanen ti serbina nga uray adu ti mapan makipanabon kenkuana. Imbag ta simmangpetkan. Ni, kasla inur-uraymo met ti isasangpetko. Wen, adda ngamin napateg nga ibagak kenka. Ania kadi dayta? Immay ni Manong Ponso. Ket impadamagna a nakitana ni Mayor Placido iti pinagaburana a talon ni Tatang. Ania koma no napan? Ammotay met aminen a pagpatakderan ni Mayor iti pribado nga eskuelaan. Diay pinagaburanna a taltalonyo. Adda kanon sabali a driver bodyguard na. Oh, ania? Sino? Amangan no kas ken ni Boyong manen a nakuspag ken pangas. Saantay la nga ammo, a. Saantayo met pay nga am-ammo no asino daydiay. Naammoan kadi ni Manong Ponso ti nagan ti kabarbaro a driver bodyguard ni Mayor? Wen, Burog kano ti naganna. Taga-ano ngata daydiay a Burog? Taga-Marciana kano. Saan kano met nga isu ti dakkel a lalaki? Ngem nabaked. Ay sus. Kasla daydi sakiyo ngarud a parasingir iti buis. Unaykan, imbagak laeng ti imbagada a langa daydiay a Burog. Ti la pangyar-arigamon kenkuana. Gapu ta kunam met ngamin a nabaked, ngem bassit. Di kasla sakiyo ngarud. Ngem, agurayka, saan ngata a nauy-uyong manen daydiay a Burog ngem daydi Boyong? Diak la ammo. Ngem daytan, amangan no isun ti kabutengyo. Saanto a pulos. Uray urnongen amin ni Mayor ti agnagan iti Burog iti daytoy nga ili, saankanto a mabuteng. Ta awan met madi nga ar-aramidenmi. Para kadakayo dayta ken ni Tatang. Ibagayo nga awan ti madi nga ar-aramidenyo. Ngem iti imatang ti Mayor, nakadakdakes ti ilablabanyo a pannakaagraryo ti daga. Papa, kaanonto a parugianyo ti maipatakder nga eskuelaan? Nagsaritakami ken engineer. Imbagak kenkuana a nasken a rugiandan iti kapitan a panawen. Addanto manen sabali a pamastrekantayo iti kuarta, Papa. Wen, saan la nga dayta. Adu pay ti matulongantayo. Nangruna kadagiti adda iti aw-away nga adayo iti pagadalan. Wen gayam, Papa. Naitabonan ti bangkay ni Boyong. Nasayaat. Ta bareng makasaklang met laeng ti kararuana idiay impierno. No nagpakawan kadagiti basbasolna, sakbay a nagsatan iti anges, Papa. Ania? Mabalin a makasaklang idiay langit. Ngem no saan, daytan ti diak ammo. Isu met nga imbagak idiay impierno. Ngem saanta man a pagsaritaan daydi Boyong. Awan serserbina a topiko dayta. Wen gayam, di met kayatmo pay ti agsursuro a pumultog? Wen, Papa. Ngem, diak kayaten idiay Bantay Balinawang a pagsursuruak a pumaltog. Sadino ngarud ti kayatmo ken katalgedan a pagsursuruam? Idiay daga nga inay-aywanan idi ni Miguel, Papa. Sige, sige. Intayo ngarud kada burog. Ta isunto ti mangisuro kenka a pumaltog. Ni, ania daydiay a kanalbuong? Kasla iti ruar ti inaladan daydi naggapuan ti putok, Papa. Ken nangngegko a nagikkis ni Mama. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.